Kaseng Jaintia National Council but Kaseng Jaintia Students Movement kila penpau ya ka jing sngokia jingmut jongki halor ka jinglong jingman ha Bangladesh but ka jingla ban syakta jong ka jela Meghalaya ha ka jing ya kenduk badang syen bat usembut menteri rangba ka jela ubalong ru menteri ka tanat ki kampo yeng uba preston tengsong kiseng GNC lembat GSM kila IT ya ka dorkas ka ba penpau ya ka jing dawa jongki ban yadan ka Jingwan Rung kerthelap jongki petwir na Bangladesh sya Meghalaya hadin ka jing alang Presiden ke GNC uba Sambormi Lingdo lembat General Secretary ke GSM uba Roy Tri Dekar kila keren syikilat patai kubor hakba kila penpau ya ki jing sngokia jongki bakala bandon ke Jingwan Rung Beain namar ke jinglong jingman baminta ha Bangladesh demand from the government to set up a temporary police camp so that from the people living in the border they will be safe and secure from the infiltrate of the people from Bangladesh. Kajing yuni jungi kajing damkam kabanungkong kalong ba ni na kalian ki arseng ni la kermsyai ya ka Sorkar jela bakinom ay ya kita ki refugee camp hapo jela Meghalaya kumba kala jateng ha korban katma ka Bangladesh ban ka Pakistan ka katndai nya poe tagabaar ni la ay jumut ya ka Sorkar jela ya Home Minister bakin bu no da ki temporary police check camp ki benta ki bai dai border jang ka Jangja Hills bat ka Bangladesh